Moien an häerzlech wëllkomm. Mäin Numm ass Alain Dun an ech weisen Iech lo eisen Service Technique vun der Gemeng Schëtter. Eise Service Technique ass opgedeelt an zwee Deeler, enker de Service Urbanisme an enker de Service Technique. Fänke mer mam Service Urbanisme un. Hei bekëmmert sech d'Tanja ëm all déi kleng a grouss Baugeneemegungen. Zesumme mam Nu goufen hei iwwert d'lescht Joer iwwer 130 Baugeneemegungen ausgestallt a kontrolléiert. De Service Urbanisme kontrolléiert bei all Bauprojet, ob kleng oder grouss, bei all PAP, ob d'Virschrëfte vum aktuelle PAG an ob d'Bautereglement agehale goufen. All neie Projet, deen d'Gemeng realiséiert oder wëll realiséieren, sief et de Bau vun Haiser fir de soziale Wunnengsbau oder en Neibau vun engem Atelier oder d'Ëmbau vun eiser Schoul, ginn duerch den Dan realiséiert a koordinéiert. De Paul, dee bekëmmert sech ëm déi néideg Entretiensaarbechte vun all eise Gemengegebaier. Am Ganze muss de Paul iwwer 30 Gemengegebaier geréieren, kontrolléieren a kucken, ob se de Sécherheetsnormen entspriechen. De Michel ass responsabel fir all eis Projete betreffend Gemengestroossen, Kanal an Drénkwaasserinfrastrukturen. Grad d'Drénkwaasser ass eng vun den Haaptmissioune vun der Gemeng. An doriwwer wäert nach en extrae Video nokommen. Hei si mer elo am Ëmweltservice. D'Gemeng Schëtter setzt sech scho laang fir eng nohalteg an ëmweltfrëndlech Politik an. Sou zum Beispill si mer 2000 dem Klimabündnis bäigetrueden, 2013 hu mer en éischte Klimapakt ënnerschriwwen an elo rezent, 2020, si mer als Fairtrade-Gemeng ausgezeechent ginn. Zu deem Thema kéint een nach vill erzielen. Dofir maache mir nach eng Kéier e separate Video iwwert eis Engagementer am Natur an Ëmweltschutz mam Dan, eisem Energie an Ëmweltboptraagten. Fir all dës Aarbechten ze geréieren, sinn de Ranjit an de Victor als Redakter am Sekretariat vum Service Technique do, fir eiser Architektin an eisen Ingenieuren beschtméiglech ënnert d'Äerm ze gräifen. Ech soen Iech Merci, datt Iech déi Zäit geholl hutt, fir mat mir dëse klengen Tour duerch d'Servicer vun der Gemeng Schëtter ze maachen. A mir wiere frou, wa mir Iech déi nächst Kéier kéinten op der Gemeng Schëtter begréissen. Majo dann, bis déi nächste Kéier!